Ис ахӕм адӕм, кӕцытӕн сӕ ном зӕгъынӕй дарддӕр ницыуал фӕхъӕуы, уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕй зындгонд вӕййынц ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр. Ахӕм гениалон гоймагыл нымад уыд Абайты Вассо. Вассойы фӕрцы айхъуыст ӕгас дунейыл Ирыстоны кад ӕмӕ ном. Стыр ахуыргондӕн дзӕвгар бантыст саразын. Ӕвзагзонынады къабазы йын дунейы стыр ахуыргӕндтӕ сӕ сӕртӕй куывтой ныллӕг. Суанг ма дыууынӕм ӕнус дӕр нымад ӕрцыд Васойы ӕнусыл. Абайты Васойыл 60 азы куы сӕххӕст ис, уӕдӕй суанг цалынмӕ цас фӕцарди, уӕдмӕ йын нысан кодтой йӕ райгуырды номарыны мадзал. Номарыны цытӕн мадзал. Ӕмӕ иу ахӕм мадзал уый уыдис 1975 азы Советон Цӕдисы зонӕдты академийы уӕнгкорреспондент Олег Трубачев афтӕ зӕгъы: Ӕрцӕудзӕн дам ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ дам мах дзурдзыстӕм Василий Иванович ровесник XX века. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр афтӕ рауадис, Васо фӕцардис 100 азы, ӕртӕ мӕй ӕмӕ 17 боны. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ ӕз сӕдӕйӕм азы куы бахызтис, уӕд ӕм ӕз августы мӕй уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ магнитофонимӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕкасти, фӕныхас кодта, фӕсивӕдӕн дӕр раарфӕ кодта, сӕ сомбон цы хъуамӕ, рухс хъуамӕ уа, ахуыр хъуамӕ уой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнмӕ уый стыр дис кӕсы, ацы ахӕм кары, ахӕм ирд зонды хицау куыд уыди, уый. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уымӕн йӕ бакастӕй дӕр ӕлвӕста йӕхимӕ адӕймаджы. Стӕй йӕ куырыхон зонд, стӕй йӕ гуырахстджын эрудици, йӕ ирд логикӕ. Уый диссаг уыдысты уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ ахӕм ныхасы кодта уый алы хатт дӕр, алы ран дӕр. Мӕ уымӕ уый-иу куы дзырдта, уӕд бындз куы атахтаид, бындзы, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй фехъуыстаиккой иууылдӕр. Къоста ӕмӕ Васо Дзӕгъӕл бӕлццонӕн стъалырттывд цырагъы рухс, йӕ къӕс ӕссардзӕнис фӕрнӕй, уыдзысты алан-аланӕн ӕрдзӕ-ӕрдзӕнус Къоста нӕ хур, Васо нӕмӕй. Къоста дзырд фарнӕй Ирмӕсыг самадта, Васо ныррайхӕлдта йӕ конд, сӕ иу фӕд фехс, мӕ Ирбӕстӕн цы саг мардта, уый не рцахсдзӕн мӕнӕн мӕ зонд. Лӕджы ӕмбӕрц нӕ систой уалӕ хохрындзӕй, Ыссыгътой нӕ лӕгдзырӕгътау, ӕнӕтугкалд, ӕнӕлӕгуарӕг хотыхтӕй ныррухс кодтой фыдцардаргъау. Мад ӕмӕ йӕ фыдӕлтимӕ чи бӕтты, уый зӕдын сӕрлӕг у мӕнӕн, Къоста Васойы хуызӕн гуырдтӕ чи дӕтты, нӕй ахӕм адӕмӕн мӕлӕн. Абайты Васойӕн бирӕ уыд паддзахадон хорзӕхтӕ, егъау ӕнтыстытӕ. Йӕ зонадон куыстытӕ хаст ӕрцыдысты Советон зонады сызгъӕрин фондмӕ ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахастой иранистикӕ иртасыны хъуыддагмӕ. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы академик Алпатов ӕвзагзонады институты директор уыдис, уый мӕнӕ иу цалдӕр мӕйы размӕ ссӕрибар кодтой йӕ кар дзыд кӕй уыд, уый тыххӕй. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ нӕ рацыди 105 азы, мӕ уыдон сарӕзтой ӕмбырдгонд. Сектор рауагъта чиныг. Мӕ уыр афтӕ фыссы Алпатов. А Василий Иванович оригинальный мыслитель XX века. Уыдон стыр дзырдтӕ сты, уыдон стыр ныхас сты тынг, уыдон стыр аргъ сты тынг. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр куыст кӕй бакодта, стыр фӕллойын кӕй баззади зонадон фӕллойы фӕстӕ мӕ кӕй ныууагъта сфӕлдыстадон бынтӕ, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыртӕ дӕр ӕмӕ йын адӕм дӕр аргъ кодтой. Йӕ юбилейты йын арӕх фӕдзурынц йе нтыстытыл. Сӕууон стъалы тӕмӕнтӕ фӕкалы, фӕлӕ цымӕ цахӕмӕй баззад куыд адӕймаг, афтӕ та адӕмы хъуыдыйы. Мои кумиры давно установлены. Их три. Правда, добро и красота. Они известны от глубокой древности, так что тут не надо ничего нового изобретать. Вот эти три вещи, там, где есть и правда, там, где есть добро, там, где есть красота, вот это и есть мир, к которому я стремлюсь. Там же, где нарушено или добро, или правда, или красота, у меня такая реакция отталкивания. Куыд адӕймаг, афтӕ уыдис иттӕг хиуылхӕст, уӕздан ӕмӕ карз уыдис нӕ барста нӕдӕр зонады ӕмӕ нӕдӕр царды ӕнӕуагдзинад. Никӕмӕн барста бынтондӕр. Уӕлдайдӕр ирын нӕуи та йӕхи ахастытӕ адӕммӕ чи йӕм цыди, уыдон уыдысты уагахаст кӕмӕн уыди, ахӕмтӕ нӕ. Фӕлӕ уыдон нӕ, фӕлӕ нӕуи исты ахӕм куы фехъуыста, уӕд ын-иу тынг зын уыдис. Иу ӕрцыди фӕззӕг, нӕ, уӕд-иу ӕнӕмӕнгӕй фӕхуыдтам, уӕд ӕз клуб сарӕзтон, иу 8 азы фӕкуыста уыцы клуб, кӕд 10 азы нӕ уӕд. Ӕмӕ йӕ фӕхуыдтон. Ӕрвылфӕззӕг дӕр-иу дыууӕрдӕм фӕхуыдтон. Студенттӕ-иу цинӕ мардысты, херын та байхъусдзысты, Васо ӕмдзӕвгӕ куыд кӕсы, уымӕ, зӕгъгӕ. Ӕрмӕ-иу йӕхӕдӕг фӕхъуыста. Стӕй уый фӕстӕ йӕхӕдӕг дӕр бакастис мӕ. Иу ахӕмы уырдыгӕй куы рацыдыстӕм, ӕз уӕздандзинадыл дзурын йе ӕз йӕ адӕймагдзинадыл дзурын. Куы рацыдыстӕм уырдыгӕй, иу фӕрстӕ Людвиг цыдис. Иннӕ фӕрсты ӕз цыдтӕн мӕ мӕ фарсмӕ та йӕ бинойнаг цыди Ксеня. Мӕрдты рухсагад мӕ хой афтӕ бакодта, Зоя, иу цӕмӕй дам дӕ, цӕмӕйдӕр дам дӕ хъуамӕ бафӕрсон. Сын табуафси, Василий Иванович. Фӕсивӕдӕн дам сӕ зӕрдӕмӕ цӕуыны. Чи зоны, дам, дӕ ныхӕстӕ фӕкӕнын. Мӕ ӕз куыддӕр фӕтыхстӕн мӕ, тынг ныххудтӕн мӕ загъта Василий Ивановичӕн, херын хӕй куыд загътой. Студенттӕ уӕлӕ уынгӕджы сӕ фӕвӕййынц, цалын куы рцӕуыс, уӕд тагъддӕр ӕрбакӕн, тагъддӕр ӕрбакӕн. Мӕ зынды тофтӕтӕ дзуры сӕ зӕрдӕмӕ цӕуын ӕви нӕ цӕуын. Фӕсивӕд зӕгъӕн ӕрвыл уысм дӕр сӕ мӕнӕ зӕгъӕн ӕрвыл уысм дӕр сӕ цуры куы ботис, ӕмӕ бынтондӕр куы ницы дзурис, ӕрмӕст нын дӕ комулӕфт куы хъусиккой ӕмӕ куы хатиккой, уӕд уымӕй дӕр зӕгъӕн розы сты. Мӕ уый дӕр ивӕздондзинад уыди. Кӕсыс, бирӕ адӕймаг загътаид, афтӕ чи сты, чи? Сывӕллӕттӕ сты уӕртӕ. Фӕлӕ уый ахъуыды кодта ууыл. Халӕн-ма ӕз фӕсивӕды зӕрдӕмӕ цӕуын, мӕнӕ хаз. Студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр мӕлинӕгтӕ. Афтӕ ӕз иу хатт ӕфсӕрмы дӕр фӕдӕн, нӕ хатыдыстӕм хъуамӕ ракафай немӕ. Хернай дӕр мӕгуыр сыстади мӕ Дзидзойты рог Сонаймӕ разылди. Мӕ мӕнӕ хӕуцынӕ бухӕуи. Васо уыд Англисы Азиаг академийы уӕнг ӕмӕ Хельсинкы финно-угорты ӕхсӕнады корреспонденты уӕнг. Йӕ зонадон куыстытӕ мыхуыр цыдысты алы ӕвзӕгтыл ӕмӕ алы бӕстӕты, зӕгъӕм, Лондон, Берлин, Ром, Брюссель, Будапешты, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр зындгонд зонадон центрты. Уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы дыууӕ хатты лауреат. Я всегда думал о том, что я вспоминаю, всегда цитирую стихи Лермонтова. И с грустью тайной и сердечной я думал, жалкий человек, чего он хочет, небо ясно, под небом места много всем, но беспрестанно и напрасно один враждует он. Зачем? Вот эти строки Лермонтова я очень люблю, очень ценю. И каждый раз их повторяю. Зачем? Вот когда я слышу о каких-то распрях, междунациональных каких-то недоразумениях, даже войнах, я вот думаю, вот вместе с Лермонтовым думаю, зачем, зачем? Действительно, под небом места много всем, и все могут жить как братья. Йеныр ма мӕ фӕнды зӕгъын йӕ теоретикон куыстыты тыххӕй иу дыууӕ ныхас уӕддӕр. Уымӕн бӕрцӕй сты дыууын. Фӕлӕ сӕ уӕз у ӕндон. Сӕ мидӕг цы ӕрмӕг ис, уымӕн уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, зонады ӕрмаргонд не рцыдис. Цӕмӕ зӕгъын афтӕ? Уымӕн ӕмӕ иу 1945 азты Уӕрӕсе дӕр ӕвзагзонынады дӕр райрӕзтис. Фӕсарӕйнаг фӕдыздӕхт ӕвзагзонынады уыдис ахӕм фӕдыздӕхт структурализм, зӕгъгӕ. Уый дыууӕнӕм ӕнусты фӕзындис ӕм, ӕмӕ ам дӕр райрӕзтис. Ӕмӕ махуӕттӕ чи сты, ома уырыссаг ахуыргӕндтӕ, уыдон абаргӕ историон кӕнӕ историон абаргӕ методӕй чи архайдта, уыдон дӕлдзиныг кӕнын райдыдтой. Сӕ сӕр сын тъӕпп кодтой дӕлӕмӕ, зӕгъгӕ, уый ницы у, уый ницы метод у, омӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ахуыр кӕнӕм мӕнӕ структуралон методӕй ма афтӕ дарддӕр. Уыцы заманы ахуыртӕ, уыцы ахуыртӕ сӕ сӕр тынг сбӕрзонд кодтой, сӕ сӕр тынг бӕрзонд систой. Ӕмӕ Васо бирӕ фӕхъуыды кодта, иу-дыууын азы сӕ бауагъта, уыдон фӕкуыстой, уыдон фӕфыстой, ӕмӕ стӕй ӕрбадти ӕмӕ сын санализ кодта сӕ куыстытӕ иууылдӕр. Лӕмбынӕг, алыварсырдыгӕй дӕр, алыварсырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ ахӕм лингвистический модернизм как дегуманизация науки о языке. Уыцы мидӕг. Ӕмӕ сӕ зӕгъӕн дӕр фидарӕй ныффӕлгӕрӕццӕ кодта. Уыцы уацӕн уыди, мӕнӕ цыма атомон бомбӕ срӕмыгъта ӕвзагзонынады, ахӕм эффектӕн уыди, ахӕм тыхӕн уыди. Ӕмӕ структуралисттӕ сӕ бынаты рцахстой, ӕрбадтысты сӕ бынаты. Ӕмӕ ӕвзагзонынады чи куыста абаргӕ историон абаргӕ методӕй, уыдон дӕр сӕ сӕртӕ систой уӕлӕмӕ ӕмӕ та сӕ куыст бадарддӕр кодтой. Зум стажировкӕ куы цыдтӕн Васомӕ, уӕд дзы иу йе мыггагӕн нӕ зӕгъдзынӕн, уарзон нӕлгоймаг уыди, ӕмӕ рацӕйцыди мах иу студенттӕ, аспиранттӕ, ӕз дӕр-иу сем афтӕмӕй иу Васойыл амбӕлдыстӕм, таксыл куы ӕрбацыдис, уӕд. Ӕмӕ иуӕй ӕз кодтон ӕртыккаг уӕладзыг, ме фӕдыл-иу цыдысты. Не? Ӕмӕ афтӕмӕй рацӕуы цы нӕлгоймаг агъуыстӕн иннӕ комӕй ӕртыккаг уӕладзыгыл. Мӕ куы ауыдта Васо ӕрбацӕуы, уӕд къулыл баныхӕстис. Мӕнмӕ афтӕ фӕкастис, мӕ цъусцъыхджындӕр куы разындаид уыцы лӕг, уӕд атыдтаид къул, афтӕ нынныхӕстис. Мӕ Васойы рӕзты ахӕм цыд акодта, ахӕм цыд, ӕмӕ загътон, мӕнӕ диссӕгтӕ, чи у ацы лӕг, ӕмӕ Васо бынтондӕр уый йын радта, раарфӕ кодта, фӕлӕ ай ницы сдзырдта, йӕ лӕдзӕг афтӕ иу тъӕпп ӕркодта фидар тъӕпп. Ма цыди. Стӕй секторы устытӕ бафарстой кусджытӕ мӕ уыдон афтӕ, ой, дам, мӕнӕ йӕ ныхмӕ чи тох кодта, структуралисттӕй, дам, у. Мӕ, дам, йӕ ныхмӕ чи фыста, уыдонӕй, дам, у. Мӕ, дам, херыныстӕй йӕ хӕцы фӕстӕ, дам, куы ӕрбиноныг алцыппӕт дӕр, уӕд, дам, йе ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бамбӕрста, дам, йӕ рӕдыд, афтӕ кусӕн нӕй, зӕгъгӕ, взагзонын, афтӕ дарддӕр. Афтӕ ма иннӕ уацыдӕр Абадачи омонимов, зӕгъӕм, уырыссаг ахуыртӕ кӕрӕдзимӕ фесты, хъаугъа кодтой кӕрӕдзимӕ, омоним цу, дзырдуат арӕзтой ӕмӕ дзы цы раттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Тавасо дӕр фенхъӕлмӕ каст, фенхъӕлмӕ каст, ӕмӕ та ныффыста уац, тӕнгӕстӕр уац у, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн монографи дӕр у хӕуи, фӕлӕ уацӕй рацыд, лингвистический сборник уыди ахӕм фӕндзӕхсӕзӕм азы. А подаче омонимах в словарях. Мӕ ӕрдзырдта бирӕ нысаниуӕгон дзырд цу, ӕз омоним куыд равзарӕм, афтӕ дарддӕр. Иу дзырдӕй уый фӕстӕ цыпдӕр нал скодтой, райдыдтой сӕ куыст ӕмӕ сарӕзтой сӕ дзырдуат. Абайты Васойы куыстытӕм дунейы ӕвзагзонынад ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕвзагзонынады проблемӕтыл ын бантыст 300 зонадон куыстӕй фылдӕр ныффыссын. Йӕ зонадон куыстытӕй рахицӕн кӕнинаг у ирон ӕвзаджы историон этимологион дзырдуат. Уый фондз томӕй рацыди. Цӕг фӕндзӕм том у бараст кӕнинӕгтӕ фыццаг цыппар томмӕ ӕмӕ баххӕст кӕнинӕгтӕ, фӕлӕ уӕддӕр мах уый нымайӕм фондз томыл. Ӕмӕ уыцы дзырдуаты уый цыппар фарсырдыгӕй нӕ, фӕлӕ фондз цӕстӕнгасӕй бацыдис, фондз фарсырдыгӕй ракастис дзырдмӕ. Исы дзырд дӕтты латиницӕйы. Латиница йӕ алфавит уымӕн алкӕцы цӕвиттон дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис ӕрмӕст уыцы дзырдуаты нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рон дӕр кӕм фыста, йӕ цӕвиттонтӕ ӕвзаджы тыххӕй, уыдон иууылдӕр лӕвӕрдта латиницӕйыл. Ӕмӕ уыцы алфавит дунейы ӕвзагзонынадмӕ бацыдис куыд алфавит Василий Ивановича Абаева. Уыцы латиницӕйыл уый радта ӕрма ирон дзырд, стӕй не фарсмӕ дӕтты дыгурон эквивалент, кӕд ын ис, уӕд. Ӕмӕ уый фӕстӕ стӕй уыцы дзырд ирон дзырды йӕ дыгурон эквивалентимӕ йӕ нысаниуджытӕ йын дӕтты уырыссагау. Ӕмӕ уыцы нысаниуджытыл стӕй Васо ӕрхаста хъуыдыйӕдтӕ ирон дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстадӕй, нӕ классикты уацмыстӕй, нӕ фидиуӕджы ӕмӕ мах дуджы ӕрмӕджытӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газетты ӕрмӕджытӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ кӕсгӕ куыд кодта, кӕсгӕ мӕ рӕстӕг та куыд уыди, уый у диссаг, нӕуи. Ӕмӕ уыцы дзырды ахӕм экскурс куы радта дзырдӕн ӕмӕ куы бафидар кодта хъуыдыйӕдтӕй, уӕд та рахызтис. Йӕ равзӕрдмӕ, йӕ эволюцимӕ дзырдӕн, ома цавӕр ӕвзӕгтӕй нӕм ӕрбацыдис, цавӕр фӕндӕгтыл ӕрбацыдис ӕмӕ цавӕр хуызы ис абон ацы дзырдӕн, стӕй ма уыцы хуыз йӕ рагон хуызы кӕнӕ абоны хуызы цавӕр ӕвзӕгты ӕмбӕлы ноджыдӕр. Ӕппӕт уыдон бирӕ кӕцыдӕр дзырдӕн дзы банымайӕн ис 100 взаджы дӕр. Мӕ уыцы взӕгты цавӕр формӕты ӕмбӕлы, зӕгъы, цавӕр хуызты ӕмбӕлы, ӕви ӕртыккаг цӕстӕнгас та у йӕ историон цӕстӕнгас. Зӕгъгӕ, кӕцыдӕр дзырдӕн кӕд цавӕрдӕр истори цы нӕ царды не хсӕнады уартӕ рагӕй фӕстӕмӕ, скифтӕй фӕстӕмӕ, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй радта. Уый диссаг у тынг. Диссаг ӕй уымӕн хонын, ӕмӕ суанг уартӕ скифты цардӕй райдай ӕмӕ абоны бонмӕ ӕрхӕццӕ у, мӕ сын кӕны анализ. Зӕгъӕм, термин ӕфсин. Уый социалон термин у тынг рог заманы. Ацы терминӕй нысан кодтой раздзогты, нӕлгоймӕгты. Астӕуккаг Азийы, зӕгъгӕ, амыдта ноджыдӕр сылгоймаг фысымы, сылгоймаг фысым, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ ма арабаг фысджыты уацмысты, зӕгъгӕ, ӕмбӕлы куыд хӕстон раздзог, кӕнӕ хицауиуӕггӕнӕг. Зӕгъӕм, Астӕуккаг Азийы, зӕгъгӕ, Усрушаны бӕстӕйы хицауиуӕгад хуындис ӕфсин, сӕ титултӕ хуындис ӕфсинтӕ. Ӕппӕты фӕстаг хицауӕг, дам, дзы кодта Хайдар. Ӕмӕ, дам, Хайдар зындгонд уыдис куыд йӕ титулмӕ гӕсгӕ ал-ӕфсин. Уыдон дзӕвгар уыдысты уыцы дзырдтӕ. Уый ма мбӕлы, зӕгъгӕ, ноджыдӕр согдиаг адӕмты адӕмтӕ фыстыты дӕр, зӕгъӕм, согдиаг хӕстон раздзог, зӕгъы, Гурек, арабаг раздзогимӕ цы бадзырд бафыста, уым йӕхи хоны ихсид Согда, ӕфсин Самарканда. Уыдон диссаг сты уыцы ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ иуыл диссагдӕр та уый у, ӕмӕ йӕ сбӕлвырд кодта Тамирис, Массагетты ус-паддзах, ӕмӕ сӕ хӕстон раздзог кӕй уыдис, кӕй хуыдтой, уымӕн дӕр кӕй уыд ахӕм титул, зӕгъгӕ. Уӕдӕ хӕлцы рагондзинад чи у, уый абон мах кӕй зонӕм ӕмӕ сӕ кӕй базыдтам, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васойы фӕллой у, Васойы бындуртӕ сты уыдон, Васойы хъуыдытӕ сты уыдон. Ацы дзырдуат ӕрмӕг, цы рмӕг ӕрцыди лӕвӕрд ирон ӕвзагӕй, уый ирон ӕвзаджы ӕсхизын кодта иууыл стырдӕр ӕвзӕгты хсӕнмӕ ӕмӕ йын бынат ӕрӕвӕрдта уыцы ран, бынат ӕрбиноныг ӕй кодта. Ма абон ирон ӕвзаджы цыдӕриддӕр лингвисттӕ исы, уӕлдайдӕр скӕсӕйнаг адӕмты филологийыл чи кусы, уыдон иууылдӕр зонынц ацы ӕрмӕг. Цы ӕрмӕг дзы лӕвӕрд ӕрцыдис, у реалон ӕрмӕг дӕр нӕ, уый ӕппӕт уыдон ахызтысты ирайнаг ирон ӕрмӕст нӕ, фӕлӕ ирайнаг филологи, ирайнаг ӕвзагзонынадмӕ, индоевропаг ӕвзагзонынады фӕлгӕттӕй, филологийы фӕлгӕттӕй. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ дзы автор спайда кодта 159 ӕвзагӕй. Ӕмӕ авд ӕвзагыл сыгъдӕг дзырдта ӕмӕ фыста. Фӕлӕ иннӕ ӕвзӕгтӕн та зыдта сӕ структурӕ. Фӕлӕ цымӕ Васойӕн йӕхицӕн та зонындзинӕдтӕ райсынӕн цахӕм фадӕттӕ уыд? Ну, родился я в 900 году в селении Коби. Там учился в начальной школе. Потом, когда я кончил школу, возник вопрос, что со мной дальше делать. Одни наши знакомые советовали отдать меня в ремесленное училище. Это то, что теперь называется ПТУ. Но мать безграмотная женщина, совершенно неграмотная, но она знала, что существуют школы более высокого класса, чем ремесленные училища, именно гимназии. И наперекор желанию отца она настояла на том, что меня, как и моих двух братьев старших, отдали в гимназию. Уыцы рӕстӕджы ахуыр кӕнын ирон лӕгӕн ӕнцондӕр уыди, дины хъуыддаг кӕм ахуыр кодтой, уырдӕм бахауӕн уыди. Фӕлӕ йе зӕгъӕм, асте академимӕ кӕдӕм ацӕуай, ахӕм хъуыддагмӕ уый тыххӕй хъуамӕ классикон гимназ фӕуыдаис. Мӕ уырдӕм зын бахауӕн уыди. Ӕгӕрыстӕм Мамайты Вазо дзырдта, зӕгъгӕ, мӕнӕн, дам, мӕ мад ныццыди Калачы, хъуыддӕгты хистӕр Судахуӕрдонмӕ ӕмӕ загъта, мӕнӕн мӕ лӕппу дзӕбӕх ахуыр кодта. Мӕ ерын нӕхъӕн хохаг адӕмӕй иу лӕг уӕддӕр хъуамӕ бахауа. Мӕ дам, ӕвӕццӕн дзӕбӕх уырыссаг лӕг уыди мӕ загъта, хорз, иугӕр ды рцыдтӕ уалӕ хохӕй дӕ лӕппуйы тыххӕй, уӕд дын дӕ лӕппуйы райсдзысты, не райстой. Йӕхицӕн та зынаргъдӕр ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕцы горӕт лӕууыд, уый ирдӕй зыны йӕ фӕдзӕхсты дӕр. Махмӕ уыди хӕдзары мин фарасӕдӕ стайвдӕм азы уазӕгуаты фӕхуыдтой сӕ, ӕмӕ Гриша дӕр уым уыди Хъотайты ӕмӕ Тагъазты Харум дӕр ӕмӕ Джыккайты Шамил дӕр. Ӕмӕ ӕз фынгӕн цыдӕр ма цӕттӕ кодтон, мӕ мын дзуры, Къуыдайрагау мӕм ӕрбадзырдта, Зоя, дӕ апъаратимӕ рахӕсс. Ӕз бахудтӕн, бафтӕдзӕн. Василий Иванович, гыццыл мӕ буаз мӕ нал зӕгъын, цыдӕр ма аразын, уыдон дам мӕн нӕ хъӕуы, дӕ апъарати рахӕсс. Ӕз ахъуыды кодтон, ӕмдзӕвгӕ куыд раджы кӕсы. Радта цы? Ныстуан. Ӕз мӕ библиотекӕ кӕй балӕвар кӕндзынӕн Хуссар Ирыстонӕн. Всю свою библиотеку я хочу подарить Южной Осетии. Это будет скромный знак моей благодарности Южной Осетии, общественности Южной Осетии за все, что она для меня сделала. Уӕрӕсейы иранистикӕ ӕмӕ лингвистикӕйы стыр ахуыргонды номимӕ баст у ӕнӕхъӕн эпохӕ. Фӕлӕ Васо нӕ быхста ӕппӕлынтӕ, буц митӕ, нӕ уагъта йӕхицӕн уӕлдай табутӕ. Васо ӕххӕст уыд ирон фарн ӕмӕ гъдауӕй. Всю жизнь работаю не по принуждению, а потому что я люблю эту работу. А если человек делает что-то с удовольствием, то странно его чествовать за это. Это все равно, что птицу чествовать за то, что она летает, или рыбу за то, что она плавает. Я занимался своим любимым делом без всяких претензий на какие-либо почести или признания. Это была моя любимая жизнь. И хвалить меня за эту работу или чествовать, это все равно, что чествовать птицу за то, что она летает. Это была моя жизнь. И не надо чествовать человека за то, что он живет. Нӕ фӕллад зонадӕн лӕггад кӕнынӕй, Ирыстоны ивгъуыд иртасынӕй. Думаю, что это та работа, которая наиболее нужна на моей родине, в Осетии. Это историко-этимологический словарь осетинского языка. Эту работу я делал, имея в виду чем-то послужить родине Осетии. Эта работа сделана для Осетии, хотя она широко используется всеми специалистами, но я ее делал именно как осетин и для Осетии. Ирыстонӕй дард уӕвгӕйӕ, ӕдзухдӕр уыд ӕнгом баст йӕ фыдыуӕзӕгимӕ. Йӕ фӕллад уадзынӕн дӕр-иу Абайты Васо равзӕрста горӕт Цхинвал. Ӕз уымӕ стажировкӕ куы цыдтӕн, мӕ сӕм хӕдзармӕ куы бацыдтӕн, мӕ уыцы библиотекӕ куы федтон, ӕз дӕр ӕмӕ тынг зынаргъ, тынг рагон чингуытӕ кӕм уыди, ахӕм библиотекӕ, уӕд ӕз ныхъхъуыды кодтон, ӕвзӕр нӕ уаид уыдон махмӕ куы рӕфтиккой. Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕмӕ лекцитӕм куы хъуыстон, уӕд куы фестӕм, Денис Василий Иванович говорю, нӕ дӕ фӕнды мӕ Хуссар Ирыстоны цӕрайы. Иу хатт, дыууӕ хатмӕ рацӕуыны ввонг дӕн, афӕдз рацыдис, афӕдзы рдӕг дӕр рацыди мӕ рацӕуыны ввонг дӕн. Мӕн ӕз афтӕ зӕгъын, Фӕстаг хатт ма бауӕндон хъуамӕ дӕ бафӕрсон, зӕгъын. Нӕ дӕ фӕнды мӕ Цхинвалы Хуссар Ирыстоны цӕрай. Май кӕсӕнцӕстытӕй ныхыл авӕрдта виппайды ӕмӕ мӕм карз ӕрбадзырдта Зоя, обкомы секретарь дӕ. Ерын афтӕ зӕгъын, обкомы секретарь нӕ дӕ, фӕлӕ зӕниуӕй хъуыд мӕлдзыг дӕр арсыз гӕппытӕ кӕнын кӕны. Мӕ зӕгъын, кӕд ӕз дӕр исты сарӕхси. Хорз, фӕнды донмӕ. Хомӕ зӕгъӕн уӕд куыд, куыд бакӕнӕм? Чъребайы дӕ фӕнды ӕви зын зо? Нӕ, Чъребайы дӕ. Уым дам мӕм цӕудзысты мӕ къалегылтӕ, мӕ дам уымӕ ӕхсызгон дам мӕ ниууыдзӕни. Ерын ӕрцыдтӕн мӕ сӕм бахатыдтӕн, дзӕнӕты бадӕт иууылдӕр нахуыртӕ. Иу цыппарӕй аивгъуыдтой, нӕ? Ӕмӕ сӕ иу дӕр не суӕндыди Седмӕ, Тамаромӕ, Къӕбулты. Фӕлӕ Людвигмӕ куы бахатыдтӕн мӕ Хъотайты Гришамӕ, уыдон хӕуцӕуы сыстадысты ма цыдысты. Ӕмӕ ссыдысты Къӕбулты Тамарамӕ. Тамара ус тӕккӕ бацыдис Седмӕ Санахъоты Феликсмӕ. Феликсӕн мӕнӕн мӕ хъуыды уыди афтӕ, ӕмӕ зонад-иртасӕн институтмӕ, институт фаллӕрдыгон фаллаг фарсмӕ зӕгъын, ӕртӕуӕладзыг саразӕм, ӕмӕ йӕ библиотекӕ дӕр уыдзӕн, йӕ цӕрӕнбынат дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ йын дзы афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ Стӕй афтӕ рауадис, ӕмӕ Феликс загъта, мӕнӕн дам уый фӕрӕз нӕй, мӕ дам ӕз ногъуыссомӕ у, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ дам бадзурӕм афтӕ, ӕртӕ дам финаг дам нӕм ис, чысыл хӕдзармӕ дам мын хӕуирӕттӕм нырма. Сразы стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ Цыбырты Людвиг тӕнгӕстдӕр лӕггад бакодта Цыбырты Людвиг, цыдӕриддӕр афтӕ нӕлгоймаджы архайд уыди, иууылдӕр сӕ сарӕзта уый, тӕнгӕстдӕр лӕггад ын кодта нӕуи дӕр. Цалынмӕ йӕхи агъуыст уыди, Уӕдмӕ ӕз уырдӕм кодтон студентты. Ӕмӕ мӕ бахыгъдтӕ ӕмӕ мӕ бахыгъдтӕ ӕппӕт курсытыл дӕр истон хӕуц хӕдзары ӕз, цӕмӕй студенттӕн арфдӕр банкъарын кӕнон зонады ад ӕмӕ бӕрндзинад, цӕмӕй хӕссой. Васо стыр аргъ кодта Хетӕгкаты Къостайӕн ӕмӕ-иу кӕмфӕнды дӕр зӕрдиагӕй каст йе мдзӕвгӕтӕ. Афтӕмӕй ӕвдыста мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ирон поэзийы рӕсугъддзинад дунейы ӕвзагиртасджытӕн. Бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕ нывӕнды, бар ма йын ратт. Бирӕ цыдӕртӕ мӕгуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Гьӕй-джиди, афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн, искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кады мӕ сӕр. Арфдӕр мӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы хӕссид искӕй зынад, дунеты хӕрзтӕй хуыздӕр мӕм куы кӕсид уарзондзинад. Ими фарасадӕ фӕндзай ӕхсӕзӕм азы цыдис Сухумы конференци. Мӕ уӕдмӕ ӕнӕхъӕн Кавказы адӕм цъиу-цъиу кодтой. Нарты кадджытӕ уыдон у, Нарты кадджытӕ уый у, Нарты кадджытӕ. Мӕ Васо та ахӕм анализ скодта, алкӕцы адӕмы эпос дӕр райста, йӕхи эпос дӕр райста, ома Нарты эпос, ирон эпос дӕр. Мӕн ахӕм анализ скодта, ӕмӕ уыцы ныхасы фӕстӕ Васо ныхасы куы рацыди, хъӕпсып ничиуал скодта. Ӕмӕ баззади Нарты эпос, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕмӕн. Уый цы куыстытӕ ныффыста, уый тыххӕй фӕсарӕйнаг ахуыр парижаг французаг ахуыргонд Жорж Дюмезиль афтӕ зӕгъы: Зындгонд у ӕнӕхъӕн дунейы зонадон дунейы зындгонд у Абайты Васойы ном. Василий Иваны фырты ном, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, Миллер куыд загъта, уый, дам, у курдиатджын ирон адӕмы аккаг фырт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыцы дзырдтӕ махӕн махӕн ӕвзагзонынад чи кусы, уыдонӕн абоны онг зындгонд сты, фӕлӕ уыцы чиныг Дюмезиль цы дзырдтӕ загъта, уыцы чиныг Скъифтӕ мӕ Нартӕ, зӕгъгӕ, уый рацыдис мыхуырӕй куы амарди, уӕд ӕмӕ дзы уӕлейӕ фыстис Арендзе Абайты Васойы ном. Уый диссаг у, афтӕ нӕ фӕсарӕйнаг стыр ахуыр. Абайты Васо йӕ фӕстӕ ӕрмӕст йӕ зонадон куыстытӕ нӕ ныууагъта, фӕлӕ ма ныууагъта йӕ ахуыргӕнинӕгты дӕр. Нӕ сын ӕвгъау кодта йӕ зонындзинӕдтӕ, ӕмӕ йын ныр уыдон дарддӕр кӕнынц йӕ фӕрнджын хъуыддаг. Ӕмӕ афтӕмӕй азӕй-азмӕ ӕфты дунейы ӕвзагзонынады сӕраппонд цы хӕрзиуджытӕ сарӕзта, уыдоны нымӕцыл. Я был мальчиком, то старики говорили мне, когда я им оказывал, ну и понятно, как младший я старался чем-то услужить старшим. И они говорили мне, бирӕ фӕцӕр, долго живи. Ну и так как это были добрые люди, а так как пожелания добрых людей сбываются, то, как видите, пожелания этих стариков сбылись.